Cuma suara ya. Ini depan depan. Lapangan nanti apalagi kawan-kawan yang main. Woi, ini penasaran waktu-waktu. Waktu-waktu. Oh, mati deh. Hah? Mati. Ah!
Dua. Siapa di komentar sini? Asbi mana Asbi? Ada. Ya, teman-teman. Halo, apa kabar saudara-saudara?
Iya. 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 Oh. Sayang, ibu saya. Iya, kami ibu tenangan pojok. Dek. Iya, saudara. Coba kita mau ya. Baju ungu tu, do lagi. Sekali, wah. Sanggulimu, anak baju. Ini, no. Dia tak ada. Iya, kami ibu tenang. Iya, kami ibu ini. Pak Aldo membawa pemain tunggal minggu ini nggak jadi, oh jadi oh nggak mau di sini, ini sekiranya ini aduh aduh ya Pak Eko, tanam. Enggak, nanti saya ini masih ada sih sama guru. Masih sama guru. Iya. Iya. Ini satu kali dua. Kali dua ya. Ini. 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 Ini.
Abang mau tukarlah sepatu abang lah. Siapa Mas Edo lo sih sama guru lo, sama guru. Bukan, siapa ini OSIS sama guru? OSIS sama guru ya? Iya. Yeah. Kasmi. Nanti. OSIS sama guru, OSIS minta. Biarlah, kasihlah dia main. Hari terakhir lah. Iya. Enten. OSIS nggak main. Main, depan main. Biarin aja deh pembuka, nggak apa-apanya. OSIS sama guru, pas final aja. Iya. Nggak, saya mendukung kok, nggak apa-apalah.
Maskot itu enggak apa-apa. Cara mencatat. Jadi gue patung di mainan itu. Iya. Kalau General Sudirman enggak. Woo!